Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Amen Musa umapoyamba nayi mitu yake. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti apempherere mvula. Bungwe la NFRA layamba kugula chimanga mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo unduna wa zaumoyo walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti ana awo alandira katemera wa polio. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti apempherere mvula. Polankhula ndi MBC, mlangizi wa president mankhani za zipembedzo mtumwi Timothy Koviwa wati ndizosangalatsa poona kuti chifukwa cha kumvera pempholi Mulungu wayankha pempho la anthu ndipo mvula yayamba kugwa m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Kufuna ndiyathokoze a president a dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa cha umulungu ndi utsogoleri wawo woopa Mulungu. Chifukwa ataona kunena kuti madera ena mdziko muno mvula sikuchita bwino, anazindikira ngati mtsogoleri woopa Mulungu kunena kuti chofunika kwambiri pamenepa timfunse Mulungu amene amagwetsa mvula. Ndipo ananena kuti dziko lonse tiyeni ino tibwere pamodzi madera mwathumo mmene timakumaniramo kulikonse kumene timakumana kupempherera dziko lathu kuti Mulungu atipatse mvula. Funa ndiyathokozeso abale anga azinzanga atsogoleri anzanga azipembedzo zosiyanasiyana kuti atinalandira kupempha kwa president ndi kunthunthumira komanso ndi a sense of duty kuti ngati mtsogoleri wa dziko watipempha kuti tipemphere atilemekezanso ifeyo ngati atsogoleri azipembedzo atidalira. Ndipo ndaona mipingo yambiri zipembedzo zosiyanasiyana anzathu achisilamu anakonza mapemphero apadera kupemphera Khristu ndi zipembedzo zina tinapemphera. Ndipo Mulungu watimva chifukwa Bible imene kuti ngati anthu tidzagwirizana pansi pano kukhudza kanthu kena kake chimene timamanga pansi pano kumwambanso chimamangika. Apa pa mvula yabwera. Boma kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yalandira matani achimanga okwana 370 kuchokera ku dziko la Zimbabwe kuti athandizire manja omwe akhudzidwa ndi ng'amba. Thandizolo ladza kutsatira pomwe boma linalengeza kuti maboma 28 mdziko muno akhudzidwa ndi njala chifukwa cha ng'amba. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe amalandira thandizoli ku Lilongwe, mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi ayamikira dziko la Zimbabwe popereka thandizoli ponena kuti labwera mu nthawi yake. Iwo ati thandizoli lithandizira ntchito yopereka chakudya kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala. Asaidi ati mabungwe osiyanasiyana apereka thandizo zomwe akuti zithandizira kuti pasakhale kuperewera pa ntchito yogawa chakudyayi. Pano tumene zikuonekera kusogolo kuoneka bwino kwambiri zotiso tingakhale ndi shortfall ndi kukayikira chifukwa mabungwe, maiko, mabanki akubwera mwaunyeji kuti sapota sitikhala ndi vuto nalilo lonse. Kufuna kwa president kuti asamvenso kuti Malawi nake wafa ndi njala izedi zikukwaniritsidwa, Amalawi akhala ali bwino palibe atavutike ndi chakudya chipezeka mwaunyeji ndipo aliyense asangalala. Ndipo tikuthokoza kwambiri anthu aku Zimbabwe chifukwa cha support imene. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Saungwami ati dziko la Zimbabwe lipitirira kuthandiza dziko lino pofuna kuthana ndi mavuto a njala. Thandizoli ndi gawo lachiwiri la thandizo kuchokera ku dziko la Zimbabwe ndipo gawo lachitatu la thandizoli ikuyembekezeka kufika posachedwa. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA layambiranso kugula chimanga kwa alimi. Mkulu wa bungweli a George Macheka wati likugula chimangachi pa mtengo watsopano wa 840 kwacha pa kilogram. MBC yapeza kuti kumzuzu galimoto zikuluzikulu zinalikale pa nzere kukonzekera kugulitsa chimangachi. Zambiri mulipoti ili. Pomwe MBC inafika kulikulu la ofesi za NFRA mchigawo cha kumpoto inapeza galimoto zikuluzikulu zonyamula chimanga zili pa mndandanda. Mawu ake mkulu wa bungweli a George Macheka awuza MBC kuti zonse zili mchimake poyambaso kwa malonda wa kumzuzu
ngakhale kuti pali vuto ndi makina oyezera chimangachi weighbridge mchingerezi. Amacheka anenanso kuti pakanali pano akugwiritsa ntchito weighbridge ya Adimark kuti ntchito zogula chimanga ziziyenda bwino pamene weighbridge yawo akuyesayesa kuyikonza. Malinga ndi chikalata chomwe bungwe linatulutsa usiku wapitawu, bungweli liyambanso kugula chimanga pa mtengo watsopano wa 840 kwacha pa kilogalamu m'misika yosiyanasiyana yomwe bungweli linayika mdziko muno. Izi nkupatula mu mzinda wa Lilongwe komwe adzigulira ku Adimark yomwe ili mu msewu wa John Chilembwe Highway ku area 4. Bungweli lati layika mitengo yatsopanoyi chifukwa cha kafukufuku yemwe akusonyeza kutsika kwa mitengo yogulira chimanga m'madera osiyanasiyana mdziko muno. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Nthambi ya boma ya NFRA yati ntchito yogula chimanga yayamba bwino madepo amu mzinda wa Lilongwe pomwe pano anthu akugulitsa chimanga pa mtengo wa 840 kwacha pa kilogalamu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi Arthur Mpakeni ati mtengowu watsika kutsatira kafukufuku yemwe anaonetsa kuti chimanga pa msika chatsika mtengo. Iwo ati nthambi ya NFRA ikufuna kukumana ndi boma pofuna kukambirana zoti aonjezere ndalama zogulira chimangachi kuti nthambiyi igule chimanga chambiri. Iwo akufotokoza. Ntchito yogula chimanga yamba bwino aze ndi tsiku loyamba ndi mwina amba kufika ndipo tikupita kuti tikamapita akhala magambo ambiri akufika ndithu. Ife ngati NFRA tikamapanga mitengo timaona mitengo imene pa msika. So pakale pano patapanga kafukufuku ataona kuti mitengo ya chimanga yatsika. Ndiye kuti nafenso tapanga kuti mitengo yatsika kuti fana ndi imene pa msika palili. Za chimanga imene tigula chikhachuka bwanji tikhaye tikufotokoza chifukwa pale pano tukambirana ndi boma kuti atipase ndalama zochuluka kuti mwina tingagulitsa chimanga chochuluka pa msika. So tikhaye tikufotokoza kati mwa ndimema. Ndipo kulimbi mu mzinda wa Blantyre ntchito yogula chimanga ndi bungwe la NFRA yayamba. Mkulu oyang'anira malowa Davis Chikopa wauza MBC kuti chiyembekezo cha bungweli ndi kugula chimanga pafupifupi 5,000 tons kwa alimi ndi ogulitsa. Agency yakonzekera kuti iyambenso kugula chimanga monga mwamvera pa mtengo wa 42,000 kwacha per kilogram imene ili 82,000 kwacha per 50 kg bag imene ili 840 kwacha pa kilogram. Cholinga chathu kwambiri nchonena kuti tigule chimanga chimene chili cha quality yabwino kwa alimi ndipo timangana zinthu zambiri munga maonera mu warehouse wathu muno. Choyamba timaona zinthu zambiri monga ti moisture content, timangana so kuti chimanga chisakhale ndi zirombo anankafumbwe, chimanga chikhale chopetedwa bwino. So timangana zinthu zambiri chisanalowe kuno komano chiyembekezo chathu nchonena kuti tikwanise tonnage imene imasowekera pa depot pathu pano. Depot yathu ino capacity yake ndi almost 5,000 metric tons kuti idzadze pano pati ndi 1,732 metric tons. So mukhoza kudziwa kuti tikufunirabe chimanga chambiri kuti chibwere ku depot kuno. Unduna wa zamaboma ang'ono walimbikitsa anthu mdziko muno kuti akhale ndi udindo osamalira malo omwe akukhala komanso mizinda ya mdziko muno. Nduna yoona zamaboma ang'ono a Ben Phiri ayankhula izi pamwambo osetsa ndi kukonza malo ozungulira mlatho watsopano wa Lilongwe pokonzekera mwambo otsekulira mlatho omwe uchitike lachinayi likudzali. Zambiri mulipoti ili. Poyankhula pamwambowu nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yati ndi yokhumudwa kuti khonsolo ya mzinda wa Lilongwe sinakonze dongosolo lokasamala pamalowa ndipo m'malo mwake yasiyira ntchitoyi abwenzi omwe athandiza boma pomanga mlathowu kuti achite izi. Ndunayi yati Amalawi akuyenera kusiya kudalira anthu akunja kuti azitsogolera pa ntchito za ukhondo m'malo mwake akhale ndi chizolowezi komanso udindo pa nkhani zosamalira malo omwe akukhala komanso m'mizinda ya dziko lino. Chamanyazi kwambiri kuti tingathe kuzajoina anzathu a dziko lina amene akubwera kumazatiphunzitsa kapena kudzayambitsa kuti tichite clean mzinda ngati ife tilibe mitu yoyenda bwinobwino. Choyambilira nchakuti ineyo pamene ndikudya chinthu kapena ndatenga chinthu nkumata ya pansi ndiye kuti umunthu umalawi kulibeko. Koma beta chita join ndi cholinga chakuti tivomere kuti pena pake sitinachite bwino. Koma mmene sitinachite bwino tipange chani tione kuti chitsogolo chiyenda motani. Kazembe wa dziko la Japan ku Malawi Ayasushi Naito wati ntchito yosamalira malowa inakonzedwa pofuna kulimbikitsa ndi kudziwitsa anthu zakufunika kosamalira malo ozungulira mlathowu komanso zachilengedwe pomwe akhala akupereka mlathowu ku boma lachinayi pa 12 Februwale. Mlatho wa Lilongwe
unamangidwa ndi boma la Japan ndi ndalama zokwana 37.4 biliyoni kwacha ndipo ukuyembekezeka kuchepetsa mavuto amayendedwe mu mzindawu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti apempherere mvula. Bungwe la NFRA layamba kugula chimanga mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo unduna wa zaumoyo walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti ana awo alandira katemera wa poliyo. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Charles Chilambula walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti ana awo alandira katemera wa poliyo. Iwo anena izi pa sukulu ya Maketa mu mzinda wa Blantyre pomwe amakhazikitsa gawo loyamba lopereka katemera wa nthendayi ndipo ati ndi chikhumbokhumbo cha boma kuti ana 95 mwa ana 100 aliwonse omwe sanakwanitse zaka 10 alandire katemerayo. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Gawo loyamba la ntchitoyi lomwe liyambe pa 11 mpaka pa 14 February lichitika m'maboma asanu ndi atatu omwe ndi ya Blantyre, Chiladzulu, Zomba, Thyolo, Chikwawa, Nsanje, Neno ndi Mwanza. Ntchitoyi yadza kutsatira kubuka kwa nthenda ya polio yomwe kachilombo kake kakupezeka mu madamu omwe kumafikira nyasi za chimbudzi akwa Manase ndi Kusochi mu mzinda wa Blantyre. Mawu awo Achilambula amema makolo onse omwe ali ndi ana omwe zaka zawo ndi zochepera 10 aonetsetse kuti anawa alandira katemera. Ntchito yopereka katemera wa polio ndofunika kwambiri fa polio ngati yamugwira mwana amapuwala kwa moyo wake wonse. So nzofunika kuti timpase katemera ameneyo amene amuthandize kuti ngati matenda awo atakomana nawo apeze kuti matenda ajasagwira ntchito mthupi mwake akhala kuti chitetezo ali nacho kale. Komanso kachilombo kamene kakutipweteka pano ndikoti kasiyanako pang'ono ndi tizilombo timene katemera wake tinalandira kale. Ndi chifukwa chake tikufuna kuti mwana aliyense alandire katemera amene yuyu chifukwa akhoza peza kuti anatetezedwa katemera wina uja koma chifukwa uyu ndiwasiyanako pang'ono akhoza kuti adwalabe. Ndifaike tikufuna kuti mmene tikupereka katemera. Pamwambowu bungwe la UNICEF lapereka njinga za moto 17 ku ofesi ya zaumoyo ya mboma la Blantyre zomwe zithandizire kuchepetsa mavuto amayendedwe pakati pa ogwira ntchito zaumoyo. Wachiwiri kwa nduna mu ndunawu anati thandizoli ladza pa nthawi yake pomwe ogwira ntchito zachipatala akufunikira mayendedwe pomwe akulimbana ndi matenda a kolera ndi polio. Njinga zitithandizira kuti ogwira ntchito athu azaumoyo akwanise kukafikira kumadera kumene tikuyenera kuti tikapase anthu akatemera wakolera ngakhalenso wa polio. Ngamene tamapanga lero wa polio tikhaso tikupereka katemera wa kolera komanso matenda osiyanasiyana. Komanso ngakhale matenda amene akazatha tizakhalabe tikufuna kuti tipereke makatemera osiyanasiyana. Ndi njinga zitithandizira kuti ogwira ntchito athu akafikire kumadera osiyanasiyana ukapereka katemera komanso kupereka uthenga woyenerera kwa anthu. Ndipo mkulu oyang'anira zaumoyo ku UNICEF a Dr. Joy Collins Opio wayamikira boma kamba kochita machawi polimbana ndi nthenda ya polio. Mugawo loyamba la ntchito yopereka katemerayu boma mogwirizana ndi bungwe la UNICEF apeza katemera yemwe afikire ana 1.7 million. Ntchitoyi ikuyembekezeka kufikiranso maboma ena masabata anayi akubwerawa. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Bungwe la Pesticides Control Board lalangiza kampani ya Ilovo Sugar kumchalo mboma la Chikwawa kuti ikonze pakasamalidwe kamomwe ingasamalirire mankhwala omwe aonongeka komanso katayidwe ka mabotolo a mankhwala omwe agwiritsa ntchito. Mneneri wa bungweli Leston Banda ndiyemwe wanena izi pa ulendo omwe anayendera malo osungira mankhwala a kampani mboma la Chikwawa. Zambiri mulipotiri la Simeon Boyce. Atafika kumalo amene kampani yopanga shuga ya Ilovo imasungira mankhwala omwe imathira mu nzimbe kunchalo, akuluakulu a bungwe la PCB anawadikiritsa maola ochuluka podikira chilolezo kuti alowe mkati ndi kuona momwe kampani imasungira mankhwala omwe imathira mu mbewu. Atolankhani anawaletseratu kuti asalowe mchipindachi ndi kujambula. Kuchoka uku akuluakuluwa anapita ku Kasinthula Cane Growers Limited
komwe anagwira ntchito yawo mwaufulu. Polankhula atamaliza kuyendera malowa, mneneri wa bungwe la PCB Leston Banda wati ulendowu unali wopambana ngakhale unakumana ndi zopsinja zina. Kuirovo tunafika kucha kummawaku ndipo tinayendera malo angapo, tinayendera store yawo imene amasunga mankhwala, komanso tinayendera malo ena amene amasunga mabotolo amene munali mankhwala. Malo amenewa ndi abwino ndithu, chemical store yawo ndi abwino, komanso malo amene amasungira mabotolo ndi abwino, koma panali zina zosamwitsa zimene tinaziona, komanso zimene tinapempha kuti akonze ngati kampani. Mwachitsanzo amasunga mankhwala amene mwina anathakale ntchito oti sangagwire ntchito, komanso amasunga mabotolo amene munachotsedwa kale mankhwala, zimene zimabweretsa chiopsezo kwa anthu, workers, komanso anthu ozungulira madera amenewo. Chifukwa mankhwala monga mukudziwa ndi opsa, ndiye tinawuza kuwalankhula kunena kuti tikufuna zimenezo zikonzedwe mwachangu, ndipo tapasa ma deadlines kuti akonze mwachangu, aonetsetse kuti mabotolo onse amene ali kumeneko akatayidwa moyenera, komanso mankhwala onse amene atha mphamvu yake akatayidwanso malo oyenera. Kuno kukasinthula tinafikaso cha kumasanaku, ndipo tayendera malo awiri, taona stores yawo, komanso taona malo ena amene amasungulira mankhwala. Malo amene amasungira mankhwala ni malo abwino kwambiri, ndipo mpweya umadutsa bwino, komanso mankhwala kwasunga bwino. Sitinaone mankhwala ena onse amene atha mphamvu yake, koma tangowapempha kunena kuti akuoneka kuti anthu awo ena ndi osaphunzitsidwa, ndipo tayambe pano kuti anthu amenewa aphunzitsidwe nkhani zokhuzana ndi mankhwala. Mkulu ona zachitetezo komanso zachilengedwe ku kampani ya Kasinthula Ken Growers Moses Sumani wathokoza akuluakulu a bungweli powayendera, ndipo walonjeza kuti akonza zina ndi zina zomwe awauza kuti akonze. Apangako ma recommendations zinthu zoti tikonze, kuchachikulu kwambiri ndi chokhuzana ndi ma training, kuti anthu athu amene tiwagwiritsa ntchito tizipanganso involve kapena tizapeza board kuti atithandizire panga train anthu amene tiwagwiritsa ntchito. Zimenezo tipanga season yathu ya 2026 tisanayambe kudula nzimbe zathu. Wapampando wa board ya Pesticides Control Board Dr. Victor Mandropa wati paulendowu apeza kuti pakusowekera ukadaulo wabwino pakagwiritsidwe ka ntchito ka mankhwala osiyanasiyana othira mu mbewu, kotero akhazikitsa ndondomeko ya maphunziro akachitidwe kabwino. Kuchokera mboma la Chikwawa, ndine Simeon Boyce. Mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma mboma la Mangochi wati anthu ali ndi chiyembekezo chachikulu pa ntchito zachitukuko pamene boma likukonza zokwaniritsa ndondomeko yopereka 5 biliyoni kwacha m'madera onse a phungu mdziko muno. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma mboma la Mangochi wati ndokhutira ndi momwe boma likugwirira ntchito yokonzekera komanso kulondoloza momwe ntchito zachitukuko chakumadera a phungu chiyendere kudzera ku thumba la ndalama zachitukuko lomwe tsopano lafika pa 5 biliyoni kwacha. Polankhula ndi MBC wapampando wa komiti mbomali a Joseph Makwakwa ati chiyembekezo chilipo kuti ndalamayi ikayamba kugwira ntchito anthu apindula m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo kukhala ndi sukulu zabwino, zipatala komanso misewu. Iwo ati pokhala kuti ndi amabungwe omwe si aboma ali ndi chikhulupiriro kuti apatsidwa mwayi othandizira kulondoloza ndondomeko zachitukuko pofuna kuonetsetsa kuti chilichonse chikuchitika poyera. Choyambira ndiyamike kwambiri kuti bomali labweretsa ganizo labwino lofunsa anthu kumudzi kuti mufuna chani. Nthawi zonse pamene anthu akufunsidwa amakhala ndi umwini, akusankha okha chitukuko chimene akufuna, pakhala umwini komanso pakhala kusamalira chitukuko chimenechi chifukwa achisankha okha anthu amderamo. Anthu ambiri panopa akufuna masukulu zabwino. Taonapo masukulu ambiri afuna kuzati masukulu amene alipo ndi akalekale ndi afuna masukulu adakhalapo mwina amakono, masukulu amakono ayino akhala ndi sola kuti ana usiku atha kutani kumabwera kudzawerenga, masukulu abwino akhala ndi nyumba zaphunzitsi zabwino komanso madesk. Ndeno fundo zambiri zinali kuyika masukulu, kumanga masukulu, komanso masukulu akhala ndi zida zoyenerera. Ndi zambiri naona kuti ambiri akufuna adakhala masukulu komanso kuchipatala taonanso malo ambiri amene amayesedwera ana skelo. Anthu afunisisa pata amangidwa malo abwino oti ngakhale mvula ibwere masikelo atha kumatani kumayenda bwinobwino. Mawu ake wapampando wa komiti ya chitukuko mdera la mfumu yayikulu Chowe Farida Daud komanso kansala wa deralo a Jawadu Kapoka atsindika zakufunika kuti konsolo ya bomali ilembe aphunzitsi okwanira kuti zigwirizane ndi chiwerengero cha ophunzira omwe akulandira maphunziro aulere
ku sukulu za primary ndinso sekondale komanso kukonza misewu. Chimene ndikuona ine kuti choyambirira kuti chichitike ndi masukulu ngati kumalombe kuno ndiwomangidwa koma at least ngati maphunzironso azikhalaponso kuti ana ambiri azibwera ku sukulu chifukwa pamapezekaso masukulu ena kuti anthu akumapita koma maphunziro kulibe. Then mafuna kuti azilembako anthu ambiri a maphunzitsi masukulu mu kuti aziphunzitsa kuti ana azipita kuti ku sukulu kokaphunzira bwinobwino. Kunoko kumayiwa chinthu chachikulu chimene 5 billion ikafika ndi nkhani ya sewu. Kunoko tinadala kwambiri tili ndi doti limene limalula mbewu zosiyanasiyana komanso ndikhoza kuwuzani kuti kumangochi kunoko ndi boma ndi dera lokhalo limene timatha kulima chimanga opanda kuthira feteleza. Ndeno titakhala kuti kunoko nkhani ya sewu uli bwino kwambiri zikhoza kupitisa pasogolo alimi athu kuti azitha kugulisa mbewu zawo mosavuta. Kuonjezera kwa ndalama za chitukuko chakudera kufika pa 5 billion kwacha ndi imodzi mwa mfundo za chitukuko zomwe chipani cha Democratic Progressive DPP chili nazo zomwe zina boma layamba kale kukwaniritsa. Cholinga cha thumbali ndi chofuna kuonetsetsa kuti mdera lina lililonse la phungu wa ku nyumba ya malamulo mukhale zitukuko zomwe anthu akuderalo akufuna pofuna kupititsa patsogolo miyoyo yawo. Maiko a South Africa ndi Kenya ati akuitanitsa anthu a maikowa omwe ananamizidwa kuti akagwira ntchito mdziko la Russia koma malo mwake akukamenya nkhondo. Malipoti ati anthu pafupifupi 40 a maiko a South Africa ndi Kenya apezeka akumenya nkhondo ku Russia atanamizidwa kupatsidwa mwayi wa ntchito zina zabwino. Telson Magombo wafika nkhani yonse. Anthu pafupifupi 17 azaka pakati pa 20 ndi 39 kuchokera mdziko la South Africa apezeka ndera la Donbass mdziko la Ukraine atagwira njakata kupempha dziko la kwawo kuti liwathandize atanamizidwa ndi anthu ena achinyengo kuti awapezera ntchito zabwino mdziko la Russia. Pakadali pano dziko la South Africa lalamula kuti pachitike kafukufuku pofuna kupeza anthu omwe akuchita mchitidwe wolemba ntchito anzawo mwachinyengowu. Malinga ndi wailesi ya BBC, anthu omwe akuchitira mchitidwe wolemba ntchito anzawo mwamtundu akuchita izi kudzera pa masamba a mchezo ndi masamba ena pomwe akumalonjeza ndalama zochuluka kwambiri komanso kunamizira kupereka ma contracts omwe ndi aboza. Ndipo posachedwa pa anthu enanso pafupifupi 20 a mdziko la Kenya atumizidwa kwawo kuchokera ku Russia pomwenso anapezeka kudera lomwe kuli nkhondo mdziko la Ukraine. Pakadali pano maiko a South Africa ndi Kenya ati akuchita chotheka kuti anthu onse omwe ananamizidwa ndi mwayi wa ntchito ku Russia abwerere m'maiko awo. Telson Magombo, MBC News. Nkhani imeneyo yatifikitsa pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno koma tisanasiyane na inso mitu yake. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti apempherere mvula. Bungwe la NFRA layamba kugula chimanga mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo unduna wa zaumoyo walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti ana awo alandira katemera wa polio. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani mawa opambana. Mawa bwino kwanonse yakwanaso nthawi ya za nyengo. Tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu kupitirira madera ambiri a dziko lino koma ikhoza kukhala yamphamvu madera ena ochepa.
Izi zili chonchi kamba ka mkumano wa mphepo zina zochoka ku Congo komanso dera la mvula lotchedwa ITCZ kotero kuti mauno tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino koma kunzuzu kuzizirapo ni madigiri okwana 17. Nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu yomwe ikhozokhala yamphamvu madera ena ikuyembekezereka kupitiriraso. Masanawa tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino pomwe kukaronga ndi kumangochi kutentha ni madigiri okwana 28 koma kuchigwa cha mtsinje wa Shire kutentha ni madigiri okwana 33. Ndipo masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mvula ya mabingu yomwe ikhozokhala yamphamvu madera ena monga akudedza Ntchewu ngakhalenso Zomba. Zikomo poonera za nyengo munali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.